Kas sina oskad juba ujuda? Õpi ujuma. Sa võid ujumisoskust vajada, nagu mina. Täiesti ootamatus olukorras. Ujumine pakub lõbu, tagab hea tervise ja füüsilise vormi. Ujumisoskus on tänapäeval sama elementaarne nagu kirjutamine, lugemine või muud tegevused. Seetõttu on juba maast madalast oluline õpetada oma lapsed korralikult ujuma. Ning selleks ongi loodud digitaalne ujumisõpetus, mis on pika tee ja paljude inimeste koostöö tulemus. Kuna ujumise algõpetuse edendamisega oleme me juba paljude koostööpartneritega tegelenud alates 2013. aastast, et me saime eesmärgid paika, me saime lisarahastuse valitsuselt, et kohalikud omavalitsused saaks ujumist õpetada, siis oli loogiline jätk, et me peame ujumise õpetajaid toetama selles õppes. Ja e-riigis on see täiesti normaalne, et mõtted liiguvad sinna, et see peaks olema nii-öelda digipööre ujumises. See on siuke hetk, kus sa pead jällegi ise endaga silmitse seisma, et mitu otsa mõjun. Paned endale eesmärgi, et mõjun 10 otsa. Kui oled 10 otsa ära öelnud, kuule, ma suudan 2 tükki veel. Lõpuks oled juba 20 otsa. See on siuke hästi mõnus vabastav tunne, et paned pea vee alla ja vaatad, kui kaugele suudad ujuda. Inimene, kes kuuleb sõna e-ujumiskursus ja asjast midagi lähemalt veel ei tea, hakkab muigama, sest mõtleb, et kuidas on võimalik kuival maal ujuda. Aga tegelikult, mida tähendab e-ujumiskursus ja missugused võimalused annab see kehalise kasvatuse õpetajatele? E-ujumiskursus iseenesest on selline materjalide kogum, illustreeritud materjali kogum, mida saab siis igaüks oma arvuti taga vaadata, kaasa arvatud siis kehalise kasvatuse õpetaja. Ja tal on väga hea võimalus sealt siis materjale vaadates teha endale, ma ei tea, kas konspekt või siis võtta nagu kas või mobiilis see asi lahti ja viia läbi tund. Milleks kehalise kasvatuse õpetajale on tarvis niisugust abimaterjali, sest õppides õpetajaks te ju ka teate, kuidas õpilasi õpetada? Seda on vaja aru saamaks, mis asi on ujumine, ka õpetajad ei tea võib-olla palju täpselt. Eks, sest ülikoolid, nad õpetavad, aga tegelikult, mis praegu ongi tulnud, see nii-öelda õpime ujuma kursus, mis tegelikult annab sellise hästi, ütleme, et nullis peale selle algteadmise ja sealt siis edasi, mis iganes keegi teeb. Ujumise selgeks saamiseks peab olema kahtlemata sina sõber veega. Need, kellel esineb veehirm, saavad digitaalse ujumiskursuse abil sellestki foobiast vabaks. Just veehirmu ületamise video juures on mõned näited, kuidas mõelda või kuidas ületada veehirmu.